Setelah beberapa waktu yang lalu HP mengeluarkan GK100 dan GK200, kali ini HP menambah lagi koleksi keyboard gamingnya yaitu HP GK300. Kompak dengan beberapa vendor yang mengubah tampilan dari keyboardnya, dari yang sebelumnya pada pakai desain silver polos yang mirip satu dengan yang lain. Kali ini GK300 ini diberikan wajah baru yang lebih futuristis dari GK200 sebelumnya. Keyboard ini sangat tebal dengan berat kurang lebih 1,4 kg yang cukup untuk merontokkan gigi seseorang. Cover atasnya didominasi oleh metal yang sangat mudah dingin bila berada di ruangan ber-AC, tetapi untungnya nggak nyetrum sama sekali. Keyboard ini juga terlihat memiliki bagian bawah yang seperti armrest yang terasa nanggung. Nanggung untuk jadi alas dari telapak tangan dan nanggung juga karena bisa jadi penghalang untuk kalian yang tangannya panjang dan gak biasa pakai armrest. Di bagian kiri dan kanan bisa ditemukan sebuah LED berwarna biru yang gak bisa dimatikan dan diganti warnanya. Ngomong-ngomong soal LED, ternyata belum ada perubahan di HP GK300 ini karena masih sama dengan pendahulunya yang belum RGB. Mode pengaturan dari LED-nya bisa diganti dengan menekan tombol function dan print screen hingga page down secara bersamaan. Di bagian belakangnya juga terlihat sama seperti layaknya sebuah keyboard. Ada rubber dan kaki-kaki sebagai peninggi. Rubber di kabelnya pun masih dipertahankan dan juga gold plated di USB-nya. Untuk fitur lainnya ada 4 buah lampu indikator yang timbul sesuai dengan tema dari keyboard ini. Dan juga nggak ketinggalan fitur multimedia shortcut-nya di F1 sampai F7. Keycapnya sendiri sudah ABS dengan permukaan matte yang terasa sangat halus waktu ditekan, tetapi sayangnya masih pakai font sejuta umat atau sangat pasaran. Nah, untuk switch-nya pun kalian pasti udah bisa nebak HP GK300 ini pakai switch apa. Tetapi bedanya HP nambahin silikon rubber untuk melindungi keyboard ini dari debu dan air liur buat yang suka ngiler. Dengan fitur anti ghosting dan 60 juta kali tekanan, beginilah karakternya. Dengan perubahan yang hanya bisa dirasakan di tampilannya saja, semoga saja keyboard ini bisa bersaing dengan para kompetitornya yang mematok harga yang jauh lebih murah, tetapi mungkin memiliki fitur yang lebih lengkap. Aku yakin kalian pasti sudah punya pilihan keyboard yang lebih baik dan terjangkau dari HP GK300 ini. Satu-satunya alasan seseorang untuk mau memilih keyboard ini adalah yang jatuh cinta dengan desainnya sendiri. Tampilannya sih udah oke dan build quality-nya terasa ada improvisasi, tetapi untuk fitur-fiturnya sendiri masih sama dengan pendahulunya. Semoga saja nanti di HP GK400 ada perubahan yang signifikan, terutama dengan pilihan switch-nya yang mungkin sudah bikin muak. Ya mungkin itu aja sekilas tentang HP GK300 ini, linknya ada di deskripsi and keep it on the level.